mau bantu buruang patah sayur. Iko patampan masalah tender patampan. Woi, kalau urusan tender tuh, abi apa itu ambo? Kita turi apa tua? Inyonan menentuan. Tidak ada oleh patampan. Tidak do, pada pandai ya. Atuh saya patampan. Jadi. Zaman kini nan bansai seso, nan kagilo coboco banyak tasuo. Dulu ayam rang adu di galanggang, kini awak bacaka untuk makan. Ulah raso nio batu kajuo, ironyo hidup tambah sansaro. Banyak manci badasi jadi rajo, awak neneng salero gadang juo. Paraturan bakato awak kok kamakan, pandailah mahonja. Kayu dirimbo hilang di mato, tukang sinso nan masuk panjaro. Pak Patani panik karajo, manci juo nan mahe tuang labo. Pak Patani tukang gubalo, manci badasi nan mahe tuang labo. Odeh pedot lah lama galak kawanku. Woi pedot, bah, le berhasil. Alhamdulillah patampan. Iu berhasil. Apa kecil ambo? Apa tu banana menantuan? Karena nilai berhasil, jangan lupa pedot untuk tampan 10%. Untuk apa tuh saya 15%? Mau tuh apa lain? Yo payah macam berhasil kok. Dah bakawan awak new gigi, bakawan new gigi tu. Zaman kini nan bansai seso, nan kagilo coboco banyak tasuo. Dulu ayam rang adu di galanggang, kini awak bacaka untuk makan. Ulah raso nio batu kajuo, ironyo hidup tambah sansaro. Banyak manci badasi jadi rajo, awak neneng salero gadang juo. Paraturan bakato awak kok kamakan, pandailah mahonja. Kayu dirimbo hilang di mato, tukang sinso nan masuk panjaro. Pak Patani panik karajo, manci juo nan mahe tuang labo. Pak Patani tukang gubalo, manci badasi nan mahe tuang labo. Pak Patani panik karajo,